Kai lawm tuzan zong hi bantuk ten caan ṭha kan petu kan Pathian in sunparnak co ko seh. A zan nihnak ca kai thimmi Bible catlang Salm fung thumnak caang nga kei kei ti kai hngelh Bawipa nih a ka ven ca him tein ka hlau ṭhan. A ka kulhtu ka ral thong tampi hi ka ṭih hna lo. Salm 127 caang khatnak Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua kha a ven lo ahcun a vengtu hna hngelh loin an umnak cu santlai lo a si. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. A vui nihnak ah a zan nihnak chim ka duhmi cu Bawipa nih hin a dawtmi a fale vialte thluachuah pek a kan duh. Sihmanhsehlaw thluachuah a kan pek hlan ah thluachuah kilven zia a kan cawnpiak hmasa. Zeicahtiah ka pekmi hna thluachuah hi a kilven zia an thiam lo cun ka ralpa Satan ram kauhnak ah a cang lai i zumlotu hna le miṭhalo hna kut ah a pha sual lai ti kha a phan caah thluachuah a kan pek hlan ah thluachuah kilven zia kha a kan cawnpiak. Kan Pathian cu pek zong a hmang i chuh zong a hmang. Kan Pathian cu sak zong a hmang i theh zong a hmang. Kan Pathian cu caw zong a hmang i thumh zong a hmang. Cucaah nihin ah Bawipa nih a kan kenter cangmi thluachuah kha a man zia kan thiam lo a si ahcun Bawipa nih a kan chuh ṭhan ko lai. Cucaah chuh ṭhan si hlan ah chap ding in kilven zia tu a kan cawnpiak i cucaah cun khuakip ramkip i mi u le nau hna Bawipa nih hin zungzal ca ding ah a kan pekmi vawlei ah hin zeihmanh um lo khamhnak le Jesuh lawnglawng hi zungzal ca ding in a kan pekmi cu a si. Cucaah cun kan nupi le zong kanmah ta si lo, kan fale zong kanmah ta si lo, kan inn le kan lo zong kanmah ta si lo, kan chaw kan va zong kanmah ta si lo. Chim duhmi cu a kan hlanhmi chaw le va, a kan hlanhmi nunnak, a kan hlanhmi dannak kha a man zia le a kilven zia kan thiam lo cun a ngeitu Pathian nih a kan chuh ṭhan ko lai. Cucaah cun zumtu nun zia cu ti inn hlang he kan i lo. Inn na hlan tikah inn hlangtu lungtong tein na ṭhut na dir thiam i inn kha ṭha tein na ven thiam ahcun na nun chung an umter lai nain inn hlangtu nih a duhning zulhphung kha na zulhpiak lo ahcun inn in an ṭhawl ṭhan lai. Kha bantuk khan kan Pathian nih a kan pekmi thluachuah hi a tawnghtham zia le a kilven zia kan thiam ahcun Bawipa nih a kan pek lai i a kan chap chin ko lai nain a man zia kan thiam lo cicet ahcun a man zia kan thiam lo cicet ahcun a kan chuh ṭhan ko lai ti kha chim ka duh. Le nu nau pawi lio kong hin tahchunhnak lak ka duhmi cu nu cu nau a pawi mi zeimaw na cun an ti nu cu nau a pawi tikah thlalei kha pawi phung si lo thlalei nih pawi phung si lo thlakua a tlin ahcun a hring hrimhrim ko lai. Cucaah cun thinphang hlah Bawipa bakam cu a tling hrimhrim ko lai tiah a kan cawnpiak i kan hna a ngam ngai kan i lawm ngai nain ruah awk ummi cu nu nih nau a pawi bak in thlakua ah ngandam tein pum tlamtling tein hrin a duh cun a pawi aa theih bak in a chung nau kha ven hau cang, a kilven hau cang. A thakmi tam tuk ei ngah ti lo, a thaw a khami tam tuk ei ngah ti lo, nau ka pawi tikah a theih hau, thilrit tam tuk cawi ngah ti lo, rian fak tuk ṭuan ngah ti lo. A cheukhat nutung no hona cu va le i sik tik tana ai puan i khun cung tana zuan na hmang, i khun hona cung hona na zuan ai cabuai cung hona na zuan ahcun na nau aa rawk lai. Chim duhmi cu nihin ah thawngṭha bia kan ngaih tik hin tuak awk tampi um. Nu nih cun nau pawl le cate thlakua tlin tik cu hrin te ko lai, Bawipa bakam cu tling te ko lai, thlara pawi pung salo, thlalei kan pawi pung salo, thlakua cu a hring ko lai ti a fawi tuk amen pe hlah. Thlakua ah na hrinnak hnga ning na ven hau. Na ven thiam lo cun thlathum a rawk lai, thlali a rawk lai, thlanga a rawk lai. Maka a rawk lai timi warning ralrinnak thawngṭha kan ram ah a tlawm tuk. Cucaah zumtu kan daithlang. Ralrinnak thawngṭha kan ram a tlawm tuk. Atu cu hallelujah Bawipa thangṭhat ko, thla cam ko, thluachuah na hmu lai, Bawipa biakam a tling ko lai tiah a fawi tuk in phiat lan in mi kan i cawnpiak i a ngaitu zong nih phiat lan in kan cohlan caah a tawinak le a fawi hlannak in Pathian bia kan cohlan caah kan chung naute vui tampi cu a rawk. Kan chung naute vui tampi cu rawk. Cucaah dawmi le nau na nu nih nau a pawi bak in a pawimi nau kha ven hram a thok hau. A chung nau nih a duh lomi rawl kha ei loin hrial piak hau. Ṭhutdir ning kha hrial hau. Ṭhutdir ning kha timhlamh hau. Cucaah cun nihin ni ah minung tampi hi thluachuah cu co kan duh nain thluachuah kilven zia kha cawn cu kan duh lo. Thluachuah co cu kan duh, Pathian nih ka hmang seh ti cu kan duh, Pathian nih ka umpi seh ti cu kan duh, sinain nunzia cawn kan i tim lo. Cucu a poi tuk. Cucaah nunzia cawn hmasa hau. Thluachuah kilven zia cawn hau. Cucaah nu nih nau a pawi bak in a chung naute kha a ven lo ahcun thlakua tlin hlan ah a rawk kho. Thlakua tlin ah rawk kho. A chung naute kha ṭha tein a ven cun thlakua a tlin tikah pum tlamtling ten dam tein a hrin lai. Cu bantuk Bawipa kan kammi thluachuah kan co khawh nakhnga minung lei in kan tuah dingmi, minung lei in kan cawn dingmi, minung lei in kan ngeih dingmi nunzia tampi um ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Zoh hmanh. Kanaan ram cu cawhnuk a luang i khuailiti luannak ram a si i cu Kanaan ram cawhnuk le khuailiti luannak ram cu Pathian nih Israel mi fa hna kha a kamhmi ram cu a si. Le cucaah cu Kanaan ram cu Abraham tefa hna nih cun an va luh hnawh i Bawipa nawl an ngai i Bawipa an ṭih i Bawipa duhnak kha an zoh i Bawipa hmai an kawl caah Abraham tefa in Isak tefa chan tiang ah cun Kanaan ram cu cawhnuk an an dinnak, quality an dinnak, an rumnak, an liatnak, an ngannak a si natein Pathian zei rel lo i Pathian hmai a kawl lomi Jacob fapa le chan ahcun an naupa Joseph an zuar thinlung put ṭhalo an ngei. Pathian hmai an kawl lo caah Kanaan ram cu mangṭam a tlung ko. Pathian nih a kamhmi hna thluachuah kha Jacob fapa le chan ahcun an kilveng kho ti lo caah an kilveng khawh ti lo caah Jacob fapa le chan ahcun Kanaan ram cu mangṭam a tlung. Cu bantuk Egypt ram kan zoh men lai. Egypt ram cu nawl ngai lo pawl, milungkhong pawl, Moses hruaimi Israel mi chan ahcun sal an tannak, an rawlṭamnak, an tihalnak, hacang rialnak a si nain Pathian a ṭih i Pathian biatak aa tlaimi Joseph chan ahcun Egypt ram cu a rum ko. Egypt ram cu a rum ko. Cucaah ka dawtmi le nau hna, Pathian nih Moses sinah bia kammi Kanaan ram Abraham chan ah an luhhnawhmi cu Jacob fapa le chan ahcun an kilven khawh ti lo caah Kanaan ram cu mangṭam an tuar i purphiar in an vak i rawl kawl in an vak. Zeicah? Pathian thluachuah an kilveng thiam lo. Dawmi nang teh atu le thluachuah in pe selaw na kilveng thiam hnga maw? Cu thluachuah kha miṭhalo pa kut ah phak nak hnga lo. Cu thluachuah kha na techin fapar tiang in na pehzulhter kho dingah a biapi tuk. Cucaah Exodus a ngam pakul a hme panga cun ka nawl a ngai i a ka zum i a ka dawmi cu an tefa chan thongkhat tiang in a fekmi ka dawtnak ka langhter lai ti. Nihin thlarau pa le tampi zong anmah chan ahcun thluachuah an hmu ko nain an fale chan ahcun ngaihchiat mitthli tlak awk thil tampi Laitlang a um. Ka dawmi le nau na hi thawngṭha ra hrawmtu nang teh tu lio hin na nunnak hi Bawipa sin i din law na fanu na fapa caah zeidah na chiah tak hna? Thluachuahnak in na fanu na fapa le nih an pehzulh kho hnga maw? Ni na Pathian rianṭuan ṭha ṭha, evangelist ṭha ṭha, zumtu ṭha ṭha, Bawipa nih thluachuah ra pek hna, ra cawisan hna i inn he lo he sui le ngun he chaw le va he mi nu upatnak he ṭihzahnak he mi nih dawtmi sinak he a ra cawisan ve ko hna nain an fale chan ahcun cu thluachuah vialte cu a rawk i a tlau dihmi um. Cucu zeidah ka chim duh cun kan pale nih ka soisel na a si bak lo. Mi tampi kan pale kan nule nih kan fale kha thluachuah kilven zia kan ra cawnpiak hna lo, biatak kan ra cawnpiak hna lo, thla kan ra campi hna lo, Pathian bia ah khan kan ra luhpi hna lo, inn le lo le sui le ngun chaw le va kan chiahpiakmi ah khan a za te kan ruah. Kan fale kha Pathian bia chung kan luhpi hna lo, Pathian kan cawnpiak hna lo. Cucaah kan fale chan ah thluachuah vialte a riangvai ṭhan dih i aa zuk ṭhan dih. Ni na zeihmanh ka tuah khawhmi um lo, mi chambau ka si, mi tlamtling lo ka si. Nain weekend cu kan innchung kawkhar bak ah kan nu ka fale pathum pali ca bak ah chun he zan he zarhkhat chung crusade ka tuah kan inn ah. Zarhkhat chung crusade ka tuah kan inn ah. Ka cawnpiak mi na cu ka fale na nu hi sifak fate ngakṭah fate si chuncung ah sifak bik si. Kei hi Halkha sifak bik fa ka si caah Bawipa nih a kan zaangfah tuk i Bawipa nih a kan dawt tuk i Ni dirhmun te kan dir i kan tong bal lo te kan tongter kan ei bal lo te kan eiter tik mung ka fale nan rom kai lai ci maw i ua lai ci lo Pathian cu lak piak than a hmang hi. Cucaah cun Bawipa tu hi kuk kawl u law Bawipa tu ṭih u law ka ti ka fapa a niang bik van bawi nawl cu tanghra nawn bakin university na kai lai lo Bible siang na kai lai zeicah Pathian rian na ṭuan lai ka ti tu te hin ka si khawh tawk te kan cawnpiak i ma cu zarh khat chung kan innchung kawkar bak kan mah innchung kor lang bak innpa chakthla zong ngaih lo bakin blackboard ka lak i ka cawnpiak mi hna theipar cu nina kan innchung kawkar ah kan tuah khawh chun te cu zan chir te chungkhar thlacamnak tlolh lo bak Cu chungkhar thlacamnak kan tuah hlan ah Bible a ngan pakhat rel. A ngan pakhat kan rel dih bakin chungkhar thlacamnak tuah. Pakhat. Pahnihnak, zingka kan thawh le cangka tein ahohmanh thlacamnak khaan luh hlan ah zeihmanh ei lo. Cucu kan innchung kawkhar ah Bawipa nih thluachuah a kan pekmi te si. Ka fale a hniang bik zong artum bak khin thlacamnak khaan na lut maw? Ka lut. Alai nu nang na lut maw? Ka lut. Upa nu nang na lut maw? Ka lut. Cucu te cu kan tuah khawh mi si. Zeicahdah ti ahcun inn le lo le sui le ngun chaw le va hna hi a ṭha tuk a sunglawi tuk nain kan fale nih Pathian ṭihnak nun an ngeih lo cun inn le lo sui le ngun chaw le va hna hi thla a bun i a zuang kho. Kanmah chan tiang lawng a nguh fanu fapa tu le fa chan tiang a nguh tawn lonak khi kan inn chung khawkhar ah Pathian bia Pathian biatak rawn chih le luhpi chih le kan fale kha thlarau thil cawnpiak le Pathian ṭihzahnak cawnpiaknak kan rabau ruangah a si. Laimi a ra ceutertu kan pale Laimi caah rian a ra ṭuantu taksa in thlarau in rian a ra ṭuantu kan pale tampi cuka zawn te cun an bau ruang ah an fale chan ah cun ngaihchia ngai le lungfak ngai le kekkuai ding tlak tein an fale hi thlarau lam in a tlaumi le taksa ram zong a tlaumi tampi Lai miphun ah kan um cang. Cucaah hi video in thawngṭha ra ngaitu na fa caah inn le lo chaw le va chiahpiak lawng kha ruat hlah. Na fa thluachuah hmanzia thiamtertu, na fa fim a chimtu, ke lei or lei a pialter lotu Thiang Thlarau sawm in Pathian biatak chungah luhpi kha philh hrimhrim lah ti kha pakhatnak cah kan duh. Cucaah thluachuah kan conak hnga ding caah Pathian ṭih hmasa hau. Pathian bochan hau. Pathian kha i hngatchan hau. Cu lawnglawng thluachuah kha kilven khawh si i techin fapar tiang a nguh khawh lai. Tuan ka chim cang. David sinah Pathian nih a kammi thluachuah cu Solomon nih a kilven thiam lo caah a hmanzia thiam lo caah Solomon chan ahcun fapa chan Rehoboam chan ahcun Judah le Israel a cheu bak. Cucaah cun nihin ah kan kenmi thluachuah, kan damnak, kan inn le kan lo, kan zeizong vialte a ngeitu cu Bawipa si. Salm chungah ka vun relmi kha, Salm chung ka vun relmi kha, 127 chung ka vun relmi kha, ralvengtu nih hngelh lo tein ral an venmi cu Bawipa tel lo cun santlai lo si ti kha thei u. Cucaah vengtu tuukhal ṭha cu Pathian a si caah kan inn le kan lo, kan chaw, kan va, kan fanu, kan fapa, kan nunnak, kan zeizong vialte hi veng khotu cu Bawipa a si caah zingtin zan tin tein Bawipa nun kut chungah i pek, Bawipa kut chungah i dor kha Salm a ngan 91 kha philh hlah. Lianngan bik Bawipa kha dornak i hmang sih. Bawipa kha bochan sih. Bawipa mai ko sih. Cuti kan tuah sun ee. Cuti kan tuah sun ee. Ti kan thluachuah i Bawipa nih a kan ven piak le. Ni na na damnak hmanh kha nangmah tein na veng kho lo. Vawlei cung sui lungun le chaw le va nih kan nunnak a veng kho lo. Mirum tampi thla an liam cuahmah. Mifim tampi an thi thluahmah. Atu lio hna cu Rangkun mirum pawl hna khi nikhat ah rawl vikhat lawng an ei ngam cang. Zeicah a te si phung kan thin i thau nih men le ti phang thil lung lung thari a bi le a kau le tin phang cuticun um i a thlum zong an ding ngam ti lo voksa zong an ei ngam ti lo cite zong an ei ngam ti lo anmah te che an i veng chungkhar sibawi an i lak he chet si le an i an i kilveng nain an i veng kho hlei lo a caan phak ahcun thlamual an liam ko cu le Lai miphun a zei i kilven khawhnak minung lei in minung fimnak lei in minung thiamnak lei in minung rumnak lei in i kilven khawhnak zeihmanh um hlah hmanhsehlaw Bawipa na kan ven caah Lai miphun kan dam ko nihin ni tiang kan dam nihin ni tiang kan ṭhawng nihin tiang kan ei kho nihin ni tiang kan ding kho Bawipa nih a kan ven piak cucaah Bawipa thlanem tang i dor ma si Kawlram i mirum pa U Cho nih a timi cu ka uar tukmi cu Kawlram mirum pa U Cho nih a timi cu Mirum hi an lungre thei ee, zan an it kho lo ee, an chawva ruangah an lungre thei te an kan ti nain kei cu ka lungre thei lo ee. Zeicahtiah hi chawva vialte a kengtu menmen lawng ka si, a ngeitu cu Pathian a si caah Pathian nih veng ko seh ti. Bawipa sumar co ko seh. A mak tuk Laimi pawl zumh dai duah cu mu Kawl nih a kan tei tuk dawkaw. Kawl zumtu mi upat dan an thiam ning, mi dawt dan an thiam ning, pek nun an ngeih ning, teidor nun an thiam ning. Taktak ahcun piangthar taktak veve, biatak a panh veve mi ahcun Lainu, Laimi cu Kawl nih a kan tei tuk. Nunzia ah, thlacam nun ah, Bawipa ram ca pek nun ah a kan tei tuk. Bah malte cu chim ah Laimi nih kan tei ve hna. Chim ah Laimi nih kan tei ve hna, nun ah Kawl nih kan tei ve. Ka chim duhmi uco nih ruat hmanh. Hi tluk mirum nih a timi bia ruat hmanh. Kei cu ka thinphang lo te. Kei cu ka lungre thei lo te. Zeicahtiah a chawkengtu lawng ka si te. A chawkengtu lawng ka si. Zeicahtiah a chawkengtu lawng ka si. A ngeitu tak cu Pathian si caah Pathian nih veng ko seh ka ti. Mi ku thaw te kai hngalh te. Ka zeihmanh poi lo te. Le ni ni tiang hi a dir ko Kawlram cungah. Zeicah Bawipa nih a dirpi caah. Cucaah ka dawtmi le nau hna, a bikin ka chim manh lai, pakhat in ka chim manh lai. Na fanu na fapa kha nangmah ta si lo. Bawipa ta si. Nangmah nih na kilven mi si. Na fanu na fapa man kilven zia na thiam lo cun Luka a ngan le ruk pahra khan zeitin a ti. Thil mete a zumh tlak a simi cu thil nganpi zong zumh tlak an si lai. Thil mete hrokhrawl mi cu thil ngan zong an hrokhrawl tawn. Hi vawlei cung thil tonghtham ning hmanh ah zumhtlak lo na si ahcun rumnak taktak cunglei thil cu hodah an pek lai ti kha. Hi vawlei thil tonghtham ning hmanh ah zumhtlak lo na si cun rumnak taktak cunglei thil cu hodah an pek lai ti kha. Na fanu na fapa man ṭha tein na kilven khawh lo ahcun zeitindah Khrihfabu cu kan hruai khawh lai? Cucaah ka ti, ka fale an tling ka ti bak lo. An tling ka ti bak lo nain Marsi si ah a nau le si ah keimah bia nan ngeih lo cun Pathian rian ṭuan ka din lai. Keimah lawnglawng nih mi ka cawnpiak hna ka fale nih zohchun awk tlak nun nan ngeih lo cun zeitindah mi hmai ka khah lai ti kha ka fale hrennak ka man tawn hna. Mah tluk ka cawnpiak bu an tling ka ti lo nain nihin nin tiang cu Bawipa na ka kilven piak hna i zohchia kherh hru le chimh ngai lo nga ngai in a vak a vai men um lo pumh lo in thlacam lo in ummi Bawipa thawng tein um rih lo ka fanu ka fapa a ka kilven piaktu le lam hmaan cung a ka hruai piaktu le a ka cawn piaktu Thiang Thlarau si Bawipa si ca kai lawm tuk cu ca nan fale kilven zia thiam hna u nan ni nan lo nan chaw nan va hi nangmah na veng hlah Bawipa na veng seh Bawipa i bochan cucaah tahchunhnak pakhat ka lak lai atu thawngtha ka chimnak innpi hi thilri chiahnak ah thil mansung chiahnak ah timlam usilaw vampang i boh seh innka i boh seh thalawngka fek hlah selaw vampang ai bohmi innka a bohmi thalawngka a fek lomi inn chungah aho nih dah thil mansung a chiah ngam lai aho nih dah a venter ngam lai Cucaah hi inn chung ah hin thil mansung chiah ngamnak hnga ding ca cun a rawkmi vampang ka remh hmasa hau inn ka tung ka fehter hmasa hau thalawng ka hrenh ka fehter hmasa hau cu hnu lawnglawng ah hi inn ka chung hi inn chung ah hin thil mansung chiah ngam a si cu bantukin Pathian nih a zumh lomi pa cu zeitindah a chawva cu a kiventer ngam lai Cucaah a zumhmi lawng cu pei a venter lai cu. Tha tein ruat hmanh si. Cucaah maw dawmi le nau hna Pathian sin ah hin kan nun i epnak si. Amah Bawipa tel le cu minung zumhtlak pakhat kan si lo. Zumhtlak sinak cu Jesuh lawng um. Cu Jesuh zumhtlak i hrawm peng, Jesuh teinak i hrawm peng, Jesuh dinfelnak i hrawm peng, Jesuh ṭhawnnak i hrawm peng kha Khrihfa nun cu si. Amah Jesuh tel lo cun ṭhawnnak um lo, dinfelnak um lo, thianhlimnak um lo. Kan thianhlimnak Jesuh, kan teinak Jesuh, kan felnak Jesuh, kan dinnak Jesuh. Cucaah Johan a ngan hlei nga chungah misur ruang taktak cu keimah ka si. Nannih cu a nge nan si. Keimah ah ai pehmi paoh nih thei tampi nan tlai lai. Zeicahtiah keimah tel lo zeihmanh nan tuah kho lo ti kha thei u a ti bantukin kan dinnak Jesuh, kan teinak Jesuh, kan felnak Jesuh. Cucaah nitin kan nun hi Jesuh ah i peh lawnglawng ah kilven khawhnak a kan kilveng khotu Jesuh lawng si. Bawipa nih fiannak cu kan pe seh. Cucaah nihin ah kan inn kan lo, kan chaw kan va, kan nunnak, kan ngandamnak, kan fanu, kan fapa cu tukhal ṭha Jesuh nih a vennak hnga ding caah nangmah le keimah nih khan kan nunzia a rawkmi le kan pemnak le kan daithlannak le kan sualnak le kan thinlung put a thia lomi kha i remh ta hmasa hau e te. Cu kan remh hnu lawnglawng ah Pathian nih kilvengtu ah kan chiah khawh e. A kan kilvenpi lai e. Cucaah voikhat cu Nehemiah cu Susa khualipi chung um lio ah Jerusalem lei in a rami Ananai timi tlangval pa kha hei hmuh tikah ra law a ti i ra law a ti i hei auh i tlangval pa zeitindah boruak um Jerusalem zeidah lawh tiah hal tikah Jerusalem kulhnak kutka vialte cu a kang dih i a vampang vialte cu a rawk dih cang. Ningzah hmaichiatnak tak um ko ti kha cu tlangval pa te nih chimh tikah Nehemiah a thinlung a kuai i angki a thleh i vawlei a bok. Jerusalem a rawk cang ti thawng a theih tikah Nehemiah cu a ṭap thluahmah i angki thleh i vawlei ah a bok. Nihin ah zumtu ai timi tampi kan fapa biak hmanh a phak kho lo, kan fanu biak hmanh a phak kho lo mi nun kan zoh zongah kan zeihmanh poi lo. Kan pawng ah zu ding sa ei tampi kan hmuh hna zong kan zeihmanh poi lo. Khua ruah deuh a cu lo maw? Khua ruah deuh a cu lo maw? Nehemiah cu Jerusalem a rawk ti theih bak khan a nun nih a celh lo a bok i angki thli a ṭap bak. Kan innchungkhar Jerusalem a rawk maw? Kan pumpak nunnak ram Jerusalem a rawk maw? Kan khua kan ram Jerusalem a rawk maw? Kan Khrihfabu Jerusalem a rawk sual maw? Cu Jerusalem a rawk cuahmah ko bu ah na ka a thawt tuk rih i na mitkuh a thawt tuk rih ahcun dawtu ti awk kan ṭha hnga maw unau? Thlarau mi ti awk kan ṭha hnga maw dawtmi? Tha ten ruat hmanh. Hi tluk Jerusalem a rawk cuahmah lio i na hna a ngam tuk rih i nai nuamh tuk rih i na ka thawt tuk rih i na mitkuh a thawt tuk rih ahcun ram dawtu miphun dawtu ti a si kho hnga maw? Dawmi thaten ruat ti hna usih. Nehemiah cu Jerusalem a rawk timi nih a ṭahter cu kan ram hi ṭah caan dawh si cu tu hi. Cucaah mu a sual bikmi pa, santlai lo bikmi pa, tuanbia dawh lo bikmi mi pa keimah zong hi mu miphun le ram te ka dawt caah nupi le fate sinah din siang lo bak tein Laitlang fing le tlang cul in thawngṭha ka va aupi. Zeicaah thawngṭha va taktak nin hnem hna seh, thawngṭha va taktak nin kan ram hi remh deuh seh, kan thinlung hnangamnak te kan pe seh ka ti. Mi zeimaw nih cun a kan thawh i siapa tangka kawl na ṭhawng e, na tangka kawl dan te cu na thiam ngai te hna an ka comment. Maw ka dawmi le nam hna, tangka hi kawl ning law Laitlang ah kai lai lo. Tangka kawl ning Laitlang kai lai lo. Kal khawhnak le verh khawhnak lam kan theih cio ko cu. Cucaah maw hika ten chim ka duh, minung hi zeitindah Pathian rian an ṭuan ve i zeitindah Pathian ram ca an i pek ve ti ti theih nan duh cun kan kal cianak tete Khrihfabu te contact hna u. Mah te cun a ṭha lai. Cun cun mi zeimaw nih cun comment zong dawh ca lo tuk tein pek nan hmang vai mu. Keimah ka ruahnak cun ka tlin lo bu tein aw ka miphun le ka ram te ah thawngṭha pakhat tal nih mi tal mi pakhat tal thleng kho hnga maw, mi a ngaihchiami le a rethei mi tal a hnem kho hnga maw ti thinlung put pakhat te bak ka ngei. Bawipa ram te del kau kho maw ti te khi dakaw ka ngeih ko cu. Cucaah ka chim duhmi cu Nehemiah cu Jerusalem a rawk timi nih a ṭahter bak. Cucaah kan fanu kan fapa kan kilveng kho na maw? Kan inn le kan lo kan chaw ka va kan kilveng kho. Nai te cu kan taza ka va kal. Ni kum ka tlunnak David pa te na ka va tlung i David pa na ka chimmi cu December na nih zan bak khan damiah pali nih an kan luh hnawh e te. Damiah pali nih kan luh hnawh meithal an ken i innka kikak an khar i kan tangka ngeihchun vialte an lak dih te, kan telephone an lak dih te, tumbul le thi an lak dih te. Bawipa nih ven lo ahcun mu Bawipa thluachuah kan ṭah inn zong na veng kho lo, veng tu cu Bawipa si cu. Atu lio ah cu mu kan nupi le nih an uar tukmi sui ṭhi le sui tumbul le sui kutdong hrolh Bawipa ram ca hmanh pek siang loin Bawipa ram ca hmanh ah kut samh lem loin sui le ngun chaw le va an kut an samh i tleu zulh an i thuamhmi an i oih i an i hrolhmi vialte kha atu lawlaw se cu an i hrolh ngam ti lo, an i phoi dih cek, an fim dih, kai nuam ning an fim dih. Inn tang ah khor co phum na, siling cung ah belh na, an phum dih. Zeicaah damian tam tuk. Bawipa tal la cu vian khawh si ti lo. Atu le cu mirum pawl an lungre thei. Kan nih pawl fiar awk zong kan ngei lo, damia ṭeh awk zong kan ngei lo, hnangam zuar in. Zei ka chim do? Jerusalem hau ruang ai bau dih timi kha Nehemiah nih a theih tikah Nehemiah cu a bok ruangmang a ṭap ruangmang i ai tinhmi cu Bawipa Zion hla kan saknak Jerusalem kan Pathian kan thangthatnak Jerusalem a dawtmi a mi fa hna kan tlonlennak Jerusalem ni na rawk man selaw kan rem ṭhan lai i a chungah lumsa tein khua kan sa ṭhan lai i Bawipa kan thangthat ṭhan lai i Zion la kan sa ṭhan lai i Pathian kan thangthat ṭhan lai sihmanhsehlaw ati a chung i pakhat ah sihmanhsehlaw a chung i lumsa tein khua kan sak ṭhan i saṭil arva he chaw le va he kan ṭhutdir ṭhan nak hnga ding ca cun hau hruang hi remh hmasa hau hau hruang remh hmasa hau ti kha Nehemiah nih theih Nina ka dawtmi le nau hna nang le kei cu thluachuah cu kan duh nain thluachuah kilvennak ding kan hau hruang remh kan philh nunzia remh kan philh thlacam kan philh Pathian hmaikawl kan philh Pathian bochan kan philh Pathian kut ah ap kan philh Ka philh bal lomi voikhat cu dangmat ah ka kal lio ah Rin timi khua nih crusade in ka sawm i keimah dongtu ding khan a nupi cu Lai si i a va cu Yakhain si mawng mawng an ti an ra thlah. A rak ka don i ka fale inn ah siapa kal sia ka ti motor cung kan kai bak ah mawng mawng nih timi cu siapa thla ka cam ta lai zeicahtiah Bawipa tel lo cun lampi ah harnak kan tong sual lai ti i Motor tawh a sawh bang thlacam Bawipa nangmah nih tluang tein inn le lo kan phak nak hnga kan kilveng kan motor zong kilveng thla a cam hnu motor mong o Bawipa nun cawn awk lawng te si nun cawn awk lawng te si miphun dang zakhai hmanh nih Pathian a zumh nu cun motor mong lan thlacam moram thumnak Bawipa chuan pek motor tleu tleu nai cit inn tha lo tha na ngei sui le ngun na na oi na ngei thuam tha tha nai thuam Bawipa veng tu na sawm bal maw Bawipa na sawm ta bal maw Bawipa kut an na ap ta maw Bawipa kut an na pe ta maw daithlang hlah law maw ka far le maw ka u le maw ka nau le daithlang hlah law Bawipa nih a kan venpi lo cu mu veng khotu kan si lo cu kan nih minung cu cucaah Nehemiah nih vun timi cu hi Jerusalem ah Zion la kan sa ṭhan lai Hi Jerusalem ah Zion la kan sa ṭhan lai. Lumsa em em in kan um ṭhan lai. Sihmanhsehlaw Jerusalem chung i lumsa em em khua kan sak ṭhan nak ning ca le tu he saṭil run he kan ṭhut thi he hlawn he kan ṭhutnak hnga ning ca cun mifir damiah canghngia cakei sanghar an luhnak hnga lo hau hruang remh hmasa hau ti. Remh lomi khua chungah Pathian nih thluachuah pe bal lo. Remh lomi innchungkhar chungah Pathian nih thluachuah kenter bal hna lo. Remh hmasa lomi nun Bawipa nih hmang bal lo. Domi le nau hna remh hmasa lomi nun Bawipa nih hmang bal lo. Cucaah remh hmasa hau. Nehemiah cu Jerusalem kulhnak vampang ka remh lai tiah biakhiahnak a vun tuah bakah hi remhnak hnga ding caah sui le ngun chawleva kawl hmasa lo. Hi remnak hnga ding caah ralkap bu le hriamnam kawl hmasa lo. Hi Jerusalem a rawkmi ka remhnak hnga ding caah cun Bawipa lawnglawng a si ti caah Bawipa hmai a kawl hmasa. Bawipa sumang cu ko seh. Nehemiah cu a bok i leidip ai phulh i rawl ul i thlacam baw Bawipa kan pupa hna sualnak kha kan ngaithiam. Sihmanhsehlaw na biakam kha philh hlah. Hmun kip ka kip ah ai ṭhekmi hna nikhat ni ah kan pumh khawmh ṭhan hna le na ti kha philh hlah. Cucaah maw Bawipa Jerusalem a rawk cangmi kan remhpiak law a chungah lumsa tein na Zion hla sa ṭhan sulaw na thangṭhat hla sa ṭhan sulaw na mi na fa na khua sa ṭhan sulaw tiah Pathian hmai a kawl hmasa i rawl ulh hmasa. Kawl nih cun Kawl holh hi va pawl nih cun uar lo ngai natein ka vun chim te lai ka uar tuk caah Kawl holh ka chimnak si lo. Kawl nih timi cu pathama a yuai ma pinya sia ba, dutia a yuai ma ausa sia ba, tatia a yuai ma tia sia ba. Kawl holh ka uar tuk caah si lo. Kawl nih cun na ngakchiat lio ah fimnak kawl te, tlawmpal na vun patin chawva kawl law na tar hnu ah Pathian kawl law an ti. Ma cu Kawl phungthluk bia si. Sinain Bible nih cun na ngakchiat tein na kawl master bik khi fimnak si lai lo, rumnak si lo, Pathian kawl hmasa ti kha Bible cawnpiaknak si. Cucaah a nuammi chungkhar, a nuammi Khrihfabu, a nuammi khua le ram kan si khawh nak ah cun pakhatnak bik ah Pathian hmai kawl hmasa. A rawkmi vialte remh na duh ahcun Pathian hmai na kawl hau. Zeicah na fanu na fapa kha na cawnpiak kho ti lo. A bik in ram thumnak ummi, oh upat hnu ah American phai, upat hnu ah ram thumnak phami holh hmanh na thiam ti lo caah na fa na cawnpiak kho ti lo. Bawipa dah ti lo cun fa cawnpiak kho tu um ti lo. Cucaah nangmah nih na cawnpiak kho lomi na fapa, nangmah nih cawnpiak kho lomi na fanu kha Bawipa kut ah pe. Daithlang hlah, zingka na thawk te Bawipa kut a pe. Zan rianṭuan na ṭin hnuah Bawipa kut a pe. Na fale lucung te kut chuan in thlacam piak te kha philh hlah. Bawipa nangmah na ka zohkhenh piak na. Tukhal ṭha Jesuh nangmah kan bochan. Fanu fapa ka cawnpiak kho ti na lo. Nangmah nih ka cawnpiak ti kha. Maw ram thumnak mi ka u ka nau na ra philh hlah maw. Laitlang lei zong kan i lo. A bikin ka hei chim duh biak khi si. A lak dan te kha nan ka thiam piak lai. Cucaah Nehemiah cu a rawkmi Jerusalem kulhnak hnga ding caah Pathian hmai kawl hmasa. Cucaah na fanu na fapa hmailei an nunnak nuncan ṭhutdirnak ca dingin nu le pa le nih Pathian hmai kawl hmasa. Thlacam hi rawl ul hi Pathian hmai kawl tikah vikhat cu Persia siangpahrang para Nehemiah na mit hmai chia ko eh zeitin na si Bawipa siangpahrang pa ka mit hmai chia zeicahtiah ka chuahkehnak khua Jerusalem a rawk dih ti ka theih caah ka ngaihchia. Nehemiah zeidah kan tuah piak lai na duhmi chim tuah. Persia siangpahrang pa nih ti cang. Nehemiah zeidah kan tuah piak lai na duhmi chim tuah ti cang. Maw Bawipa, na salpa na ka zaangfah i ka cungah mithmai ṭha na ngeih si cun a rawkmi Jerusalem kulhnak vampang i remnak nawl ka pe. Cu remnak hnga ding caah na ram chung zungthiam pawl ka hmanter law ka remh dih hlan lo na ralkap pawl ka na nawhnak pe hlah u tiah order ka chuah piak. Ma cu thil pathum te cu rak ka tuah piak law. Nehemiah ralṭha em em vun hal tikah cun Persia siangpahrang pa nih ai thawh i Nehemiah na ka halmi paoh tuah piak na si lai. Bawipa sungpar cu seh. Zeicahtiah Nehemiah halmi Persia siangpahrang pa nih tuah duhnak lungthin a ngeimi kha a bawh hnawhmi Pathian a si. Persia siangpahrang pa lungthin a mertu kha Pathian a si. Cucaah na fanu lungthin, na fapa nunzia, na innpa na chakthlang, na boss hna, na rianṭuanṭi hawi an thinlung vialte a remh khotu le a merh khotu cu Bawipa a si. Cucaah zei thil man kan tuah hlan ah Bawipa hmai kawl hmasa usih. Cucu kilvennak lak a ṭha bikmi cu si. Cucu kilvennak lak a ṭha bik a si. Bawipa nih a venmi hi cu vawlei fimnak nih khan a pah kho lo cu. Ral nih tei kho lo cu. Cucaah Bawipa nih a ven cang cu nih a tongh ko lai. Cucaah Jesuh nih ka kut chungah ka hum cang ho dah ka chut kho lai ti. Ka kut chung ka hum cang ho dah ka chut kho lai. Nan himnak lungpi cu Jesuh keimah ka si e. Cucaah ka dawtmi le nau hna, Jerusalem kulhnak vampang an remhnak hnga ding caah sui le ngun chawleva a kawl hmasa lo. Nehemiah nih sui le ngun le chawleva a kawl hmasa lo. Zeidah kawl? Pathian hmai kawl. Cucaah nangmah le keimah zong kan chungkhar ram kan remh i kan khua le kan rampi kan remh i kan fanu kan fapa ram kan remh hmasa si cun cu remh ciami chungah cun himnak um. Cucaah kilvennak a ṭha bikmi kilvennak cu kan hauhruang aa bauhmi remh i Bawipa bochan Bawipa hmai kawl kha si. Cu nih cun kan nun a ven khawh bik. Cucaah zawtnak fahnak na atu lio na cu kan ngakchiat lio cun Halkha khin Lungler kan pa Darkai pa timi sipetu a si sibawi a paw fakmi paoh MB pek na an din i dam a lu fakmi paoh MPC pek na an din i dam Hakha sung hi MPC le MB leng sim lo sihmanhsehlaw atu cu vawlei ah kan sualnak a tam tuk cang caah sualnak nih a hrinmi zawtfah phun kip a tam tuk i thluak thirphin e ti thu cuap en ti kal en ti hnit a lung um en ti a pho pho thrifa en ti e cucun zei kan ti lai na lung tuai cho chin e tuai cho che en ti a phun phun a min manh theih cawk lo zawtnak a tam cang. Hi vialte zawtnak chung kan himnak cu Bawipa lawnglawng si. Vawlei cung rumnak le fimnak le hngalhnak nih kan nunnak a veng kho lo. A kan ven piak kho tu cu Bawipa si. Cucaah thluachuah kilven zia ka ti tikah nangmah fimnak, nangmah thiamnak, nangmah ṭhawnnak na ven lai ka ti bak lo. A kilveng khotu Jesuh, a kilveng khotu Thiang Thlarau, a kilveng khotu Pathian kha i bochan le cu Pathian tang i dor zia kha thiam hau ti kha ka vun chim duh si. Cucaah ni nih Laimi tampi thluachuah kilven zia kan thiam lo ruang ah thluachuah kilven zia kan thiam lo ruang ah kan thluachuah vialte ṭiṭṭawl dih. Cucaah vawleicung thil kal ning in lo ngei pawl nih rawl ka ṭuan cang lai na ti cun rawl na ṭuan hlan ah rawl chiahnak buk na sak hmasa hrimhrim hau. Cu bantuk nu pawl nih khuasak tintuknak ah vok te ka thla cang lai na ti cun vok thlaici na cawk hlan ah vok inn na sak hmasa hau. Cucu vawlei cung thil kal ning si. Cu bantuk in thluachuah donnak ding ahcun thluachuah kilveng khotu nunzia kha ngeih hmasa hau i thluachuah hmuh tu cun thluachuah ngeitu Pathian lungton kha a hau ti kha nihin Laimi tampi nih kan philh i Bawipa lungton cu kan i tim lo, Jesuh lungton cu kan i tim lo, Thiang Thlarau hawikom cu kan i tim lo, sinah a thluachuah cu don kan i duh. Cucu kan tlaunak a si. Cucaah nihin ah Bawipa nih kan phu kan tawk lo pinah kan cawisan thluahmah. Bawipa nih lamtha kan hruai cuahmah lio ah hin zumtu kan co ciami thluachuah a ṭilṭaw sual nak hnga lo. Kan ngeih ciami damnak a rawh sual nak hnga lo. Kilven zia kan thiamnak hnga ding caah fimchimtu Thiang Thlarau, fimchimtu Jesuh, fimchimtu Pathian. Zeicahtiah amah cu a pathum ning ka chim ti cun kannih cu thumkomh Pathian a zummi kan si caah. Cucu sawm peng a hau lai. Ka dawmi le nau na zingka na thawhka zei na tuah? Chun ah teh nangmah lawng te zei na tuah? Zan i lai teh zei na tuah tawn i hal hmanh. Bawipa he caan na mang bal maw? Thiang Thlarau hawikomhnak na ngei maw? Cu hawikomhnak ngeih lo, Bawipa duhnak tuah lo pin, Bawipa biathli zeitindah kan theih khawh lai i zeitindah kan thluachuah kan kilven khawh lai? Cucaah ka dawtmi le nau hna, Nehemiah nunnak te cawn in Nehemiah cu Jerusalem remnak ca ding ah khan Pathian hmai kawl i Persia siangpahrang pa nih nawl vun pek bakin Nehemiah tlang au. Zeitin tlang au. Kha ka Bawipa Pathian ṭhawnnak kutcak ka cungah lang cang i Persia siangpahrang pa nih ka sinah bia chim cang. Cucaah tho selaw a rawkmi Jerusalem i sa ṭhan cang hna si tiah tlang au tikah Nehemiah au aw a theimi Israel mi paoh an ṭhu kho ti lo i an umnak hmun cio an chuak dih i Jerusalem remhnak dingah an kut kha an ṭhawnter i te Jerusalem cu an remh ciammam e te ni 50 ekput an remh e ti kha Bible ca kan hmuh. Cu Nehemiah au aw thluachuah petu kha Pathian a si. Nehemiah au aw ṭhawnnak ai tel caah a theitu mi mi paoh nih ahohmanh al khawh loin ṭhutpi khawh loin an tho i an chuak dih, an kut an ṭhawnter i an lung aa rual i Jerusalem cu an remh dih bantuk in nihin ah kan hmurka a ṭhawnnak hnga ding ca le kan fanu kan fapa le kan ven khawhnak hnga ding ca le kan rianṭuannak hlawhtling khawhnak hnga ding caah ṭhawnnak ngeitu Pathian a si. Cucaah Pathian mai kawl hmasa usih. Ka dawmi le nau hna, hla phuahtu pa nih hla phuah ka duh tuk. Inn ṭha le lo ṭha cu kan ven. Hlawnthil le chawva cu bizu chungah ṭha tein kan tlem hna i tawh kan hrenh hna. Kan fanu kan fapa bel rian kan philh kan ti. Hla phuah a ṭha tuk. Na fanu na fapa na veng maw? Nangmah nih na veng kho lai maw? Kei cu ka veng kho lai lo ti ka theih hi. Cucaah ka ven kho lai lo ti ka theih caah zingka ka thawh ta Bawipa ka fanu le ka fapa le ke le or le pial sual nin chun tak tu khal ṭha nangmah kut te kan pek hna e. Zan i fate Bawipa ka fanu ka fapa na ven hna caah ka lawm tuk. Nangmah nih kan veng kan tukhal ṭha nangmah na si tiah zingka an nunnak kap zan lei ah lawmh bia ka chim. Hi te hi ka tuah khawh tawk te si. Nang te ka dawtmi le nau hna, na fanu na fapa na kilveng kho maw? Nangmah nih na veng kho lai lo. Ral veng tu nih hngilh lo tein ral cu veng lem hna selaw Bawipa tel lo cun santlai lo si ti. Cucaah maw lungdong hlah, maw ngaihchia hlah, na fanu nih na lungre an theihter maw? Na fapa nih na lungre an theihter maw? Ngai hmanh, Bible tlang tlang ka te chim lai. Mathai ngam panga chungah Pathian duhnak tuah kha a duhnak ngan bik ah a chiami cu lunglawm mi va si dah. Zeicahtiah Pathian nih an duhnak kha tlinter lai a ti caah maw na duhmi le na saduhthahmi le na khuaruahmi le na khuatuaktanmi kha nangmah nih na tlinter khawh lai lo caah tlinter khotu Pathian hmai kha kawl tu ra zuam. Pathian hmai kawl tu ra zuam. Rian na ṭuan pan Thiang Thlarau bia ra ruah. Na tangka hmannak ah Bawipa mithmai rak kawl. Na nunnak na caan na hmannak ah Bawipa a lawm hnga maw timi kha ra ruat. Cuticun Bawipa na lawmhter ahcun Bawipa duhnak kha na tuah si ahcun na duhnak kha Bawipa nih tlinter ve lai. Cucaah ni ah fanu ruangah lungre theimi, fapa ruangah lungre theimi, inn le lo kong ah lungre theimi, rian kong ah lungre theimi, sipuai kong a lungre theimi nan dihlak tein Jesuh min in kan sawm hna thazaang pek kan duh hna. Na duhmi saduhthah kha nangmah nih tlinter kho lo caah tlinter khotu Pathian um. Cu tlinter khotu Pathian duhnak tuahtu kha i zuam usih. Cuticun kan duhnak kha Bawipa nih tlinter ve seh. Hallelujah. Cucaah cun Pathian duhnak tuah kha i zuam hna sih. Cucu thluachuah kilvennak a ṭha mi si. Zeicah kanmah nih kan ven kho lai lo caah Bawipa nih a ven lai. Cucaah Kawl nih timi cu zumlotu Kawl nih timi cu kong mu takhu na sim piu ba nikhat ah thil ṭha pakhat tel va tuah law. tiah anmah Kawl hell tla dingmi man nih an ti si cun kannih Khrihfa zumtu chinchin nih cun thil ṭha tuah dingah ser ṭhanmi kan si tiah Efesa dal nih caang hranak an ti caah Bawipa duhnak tuah kha vun i tim phot law cu Bawipa duhnak kha na tuah a si ahcun na duhnak kha na fanu cung na fapa cung Bawipa nih kilven ve tlinter ve lai i na ven khawh lomi fanu tuukhal ṭha cu Jesuh na ven khawh lomi fapa tuukhal ṭha cu Jesuh na ven khawh lomi na ngandamnak le na nunnak a vengtu cu Jesuh a si caah nihin ah Pathian mai kawl si tiah online chung sau tuk chim ahcun sau tuk nan ngaih khawh lai lo caah mah kha vial khan siseh law dawmi le nau na chim sual rel sual mi te cun a ngaih zia te kha ka thiam piak u kan palhnak tete kha kan mai mit piak law a ṭha bikin Pathian nih kan thlaw kan chuah piak selaw kan thluachuah fanu fapa kan inn kan lo kan chuah kan pa kilven zia kan thiam nakhnga kilveng khotu Pathian he i pehtlaih i kilvengtu thiang thlarau kha sawm i kilvengtu Jesuh he nunṭi ding hin kan dihlak te.